Muszę sobie brodę pofarbować, żeby nie wyglądać jak dziadek alwaryjski, bo żebym się kapnął teraz, że kurczę dziad, broda jest niepofarbowana. Jak to tak można z taką brodą niepofarbowaną wychodzić na dzielnię naszą YouTube'ową, no. No nie można. Już mamy. Jeszcze nie wiem w sumie co będziemy robić, bo się już będę przygotowywał. Muszę zobaczyć co będziemy robić. Ale pierwsze trzeba brodę cyknąć. I teraz jeszcze ostatni krok do absolutnego piękna brodowego, czyli kebab z brody. Jest cudnie! Ha jak! Drogie dzieciaczki, umyłem brodę. Teraz trzeba mi ją uczesać, ale wymyśliłem co zrobimy. Piosenkę, o którą nikt nie prosił, ale każdy ją potrzebuje. Fear of the Dark w wersji akustycznej, krucydziot! Akordziki, jakie potrzebujemy do utworu. Jest to akordzik D małe, A jest duże, C duże, F duże i G duże. Bicie, jakiego będziemy używać, będzie to całe zwykłe, czyli dwa razy na dół, dwa razy do góry i na zmianę i połówka tego bicia. Utwór dzielimy sobie na dwie części, motyw zwrotkowy i motyw refrenowy. Zwrotka D, całe bicie, Ice, C, połówka Ice, C, D całe, Ice i C dwa razy. Ten motyw powtarzamy sobie dwa razy. To jest cały motyw zwrotkowy. Drugą częścią, jaką się musimy nauczyć, jest to motyw refrenowy. Mamy Ice, C, D, C, Ice, F, G i D dwa razy. I ten motyw też powtarzamy sobie dwa razy. I am the man who walks alone. And when I'm walking a dark road at night or strolling through the park, when the lights begin to change, I sometimes feel a little strange, a little anxious when it's dark. Fear of the dark, fear of the dark. I have a constant fear that something's always near. Fear of the dark, fear of the dark. I have a phobia that someone's always there. I drogie dzieciaczki, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że piosenka wam się przyda. Fenomenalny utwór Maidenów, jeden z najlepszych utworów metalowych w ogóle. Gdzie możecie go sobie zagrać na akustyku, bo to taka bardzo prosta wersja. Jak będziecie chcieli, to kiedyś wam zrobię trudniejszą wersję, ale jeszcze nie teraz. Teraz musi pan robić trochę akustycznych rzeczy. Na razie, trzymajcie babki.